Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo asante. Atsika niany ikoragna le hoe décentralisation économique. Ny décentralisation économique idiratsika niany fotony na ino. Misy ministère vitsivitsy mivangoiky bay eto fa magnadokitolo loatra rôlo. Ministère ny fagnajariagna ny tany, ministère ny tourisme, ministère ny environnement, ary indrindrandrindra fa ny ministère ny fitaterana. Ro ministère eftra azafady tsy fitaterana fa ministère ny fitsarana. Iro ministère eftra ro ny tegna hoe ifitoerany koragnany zao be eto niany. Ino antony? Agnatin'ny fandarana ohatsika may hoe ino antony zany divolagna rito: ministère ny fitsarana, ministère ny tourisme, ministère ny fanjariagna ny tany, ary ny ministère ny tontolo iainana na ny environnement. Eto mamilatsatsinika nareo hoe iarahaba rahalako Shamsidiny Adolphe, bon anniversaire zandriko, oela velogno atoy akokoko, itarimy zanaka be zafy, tombo zafy, somain zafy. Ny malegna anao kajo, ny Pascal anao reraka, fa anao dia lehilahy mazavatroko, azavadia omby mazavaloha. Eto za mitodriky amindro ministère eftra ro. Atsika jiaby nahita nahe ny nagnaboany zao tontolo zao efa anisan'ny fatry tafidriky laharagna fahaefatra amle hoe plazy sy ny fasiky tsara indrindra no Siranja. Misy moment za teto ny koragna io no Siranja io. Ny volagna za teto hoe na ny mpitondra ny fandimby teo, na ny mpitondra tafara teo, ary indrindra memo iro autorité locale Ambaribe na abe mazavany Sambrano, mbola tsy avozoko magnano fasafasa amindreo hoe ino marina io no Siranja io. Navinambarako teto fandehany no Siranja. Nazavaiko teto fipetraka ny no Siranja. Ary zany volagna tamizegny hoe mbola misy témoin azo alenareo ny vavana, azo agnontaniagnanareo koa diso raha ny volaniko teto hoe zehe tamy fotoagna androny zegny ny jotso nagnano descente ho izy ny fomba fivolagnana, nandeha mizaha sur place hoe ino mariny le no Siranja. Niaraka tamin'ny UNESCO, niaraka tamin'ny Nations Unies. Zehe tagnatin'izegny mialatsiny koa za manognona agnaranan'olo zokizoko ray aman-dreny niara-dia taminay tamizegny, misy moa efa ho lasa razana mandriam-piadany. Zehe nandeha tamin'ny Siranja io satria za tagnatin'ny fikambanam-be ny fiarovagna ny tontolo iainana. Za tia natura, fotony za miaigna amin'ny natura. Nandeha tary zehe tamizegny niaraka tamin'ny ANGAP, niaraka tamin'ny ONE zafady, ny direction régionale ny ANGAP sy ny ONE ny faritry diana. Tamizay za koa tsy diso agnarana, ahitsianareo fa ela. Directeur ny ANGAP tamizegny Tadio Gotary, Côte Sylvain za Pascal, raka karazay manaflaza izy. Tamin'ny ANGAP tambanja to misy ny atao hoe Madame Lydie fa retraite izy io, ny ONE, ary ny association miaro ny tontolo iainana tamizegny
présidentanay mbola ho izy ho ela velogno ary ho ela fiaignana ataony amin'ny fitondragna fiarovany tontolo iainana ny mandraky niany za mety izy mbola miaro ny tontolo iainana amin'ny faritry be mazava Samborano président Mandigny Raymond. Nambarako teto tam'izay fa zay koa ny jotso niaraka tam'ire tompony andraikitry régional, national, ny international, ny zaha io no siranja io, tiony io de fa napetraka hoe fa faty arovana na hoe réserve naturelle tsy azo agnanovagna construction no siranja. Fotony nagnino. Ny faritany UNESCO tam'izay fa tsisy antany agnatodizany tortue de mer comme mbola océan Indien ndraiky Mozambique ary amty faritry Afrika magnodidina antsika ty koa tsy tano siranja. Nipetraka raha zegny ara-dalàna. Io no siranja io zo mahazo tapany aroe. Frontière zo koa alaigna hoe géographiquement satria be maneviky andrefa ny Samborano mamaritra io no siranja io fa hoe nohon izy île touristique ary manetry ny maro de ny district ny tompony andraikitry miandraikitry zo baka ato amin'ny faritra Ambariobe. Mazava koragna firaka io. Nandeha ny taogno niodigny fanjava, niodigny tany, nivadiky verijery ny olombelogno. Aloha taoko hoe verijery. Rango zay na nosy ranja, vahoaka nipetraka teo tompiny tany teo. Vahoaka nipetraka teo ny kolokolo tany teo. Fa taia le mivolagna zo ty fa lindroany tany. Question mipetrako zegny. Nagnino tsy ataon'ireo koa le 3 frères. Amin'ny Ambariobe ny misy 3 frères. Fa nagnino le nosy ranja managna ny asiny, managna ny ajany, iraisam-pirenena tampotampoky teo hoe fa zay tompony nosy ranja. Azafady. Ndregny colon teo fa tsy nivolagna hoe ro tompony nosy ranja. Fa niany anao tsy nitondra tany baka antany naviany dadinao na babanao baka tany, anao avy aminay eo anao de volagna fa nosy ranja ny naka. Tsikeko. Naka fa ambarako matetiky ary mbola ambarako eto koa mbola faritry magnodidiny Ambariobe mitsangana eto koa iady aminaka fa tsy possible. Za ilivitry, za tsy mandivitry. Même Ambariobe, même be mazava Samborano, même Ambilobe, Agnivorano, Diego, Sava, koa mbola faritra vatra mitsangana iady aminaka eto fa za tsy andivitry. Ary surtout amin'ny Ambariobe, be mazava Samborano, aia Ankarabe. Fotony tany niboahako tany telo fa efatra andro no sombariny Diego. Normal, logique, za koa miaro tanynaka. Za tsy rasiste. Za ny découvre Madagascar. Fa za tsy nivona hoe ke aza andeha nirobaka tanànan'olo. Non. Najaiko tanànan'olo donc naka koa atsa. Niboaka izy fa komoaly. Naboaka n'izao tontolo zao fa tafidriky ary napetraka amin'ny fomba officieux horetany rendagnitry fa mitana laharana fahaefatra eran-tany nosy ranja koa resaka plage sy ny fasiky madio ary surtout la mer est bleue.
apitra am'izay question amitsika tsaraikaraiky hoe izy koa marô dadilahinay milevigno olobenay mbola mipetraka velogno nandrobaka tio. Est-ce que nareo natatra? Est-ce que nareo nahay existence zegny hoe akantony niatsarany no siranja zegny? Non, tsy nihainareo ary tsy nihitanareo fa matoa niany. Voalohany nakasitrahana teo agnivon'izao tontolo zao hoe nosy tsy azo agnanovagna ninino nosy ranja koa nisy niaro nosy ranja io. Donc voalohany za faroy fotony zany jotso tary sur terrain miaraka amin'ny UNESCO, miaraka amin'ny Nations Unies, ANGAP, ONU na régional na national. Dikan'izay eko io tany fatodizan'ny tortue de mer io fa no nianavy ny averezany jerindry sasany nandeha nanangana l'hôtel io. Non, attends, apetrako aminareo eto le fagnontaniana aminareo le ministère efatra ny tononiko teo. Voalohany ny tourisme, faharoe ny fitsarana, fahatelo aménagement et territoire, faefatra environnement. Anareo zao masaky mivolagna fa grâce anareo na hoe grâce ny mpitondra ny fandimby teo fa nahazo laharagna faefatra nosy ranja eran-tany hoe place tsara mendriky indrindra. Non, za tsendriky naregny ary tsendriky nahita azao mpitondra fanjakagna amin'ny fandimby teo ke niaro vahoaka topotany tary tsendriky ndraiky niana maraiky amo fa ny vahoaka mikolokolo teo, vahoaka nagnamboatra teo. Fa ry sasany noho ny fanagnana PSOS flic pif nagnano fa tompony tany. Azafady tsy ikeko ary zay tsy faly amizay miboa mivolagna eto fa tsy ikeko zay topotany nahazo zo tafidriky laharagna faefatra eran-tany resaka plage. Zay topotany reharehanay na tafidirany Ambariobe laharagna faefatra na fadimy za koa tsy diso eran-tany île touristique. Fa nareo taia nino raha nataonareo? Nandafo ravenareo taninay, ravenareo fasandazagnanay, ravenareo fanagnananay, alafinareo amin'ny vahiny. Ambaranareo adinako, za tsy magnadigna tantara ary za tsy mameligny tantara, za tsy aneligny tantara. Ny raha misy nataoko ambarako vahoaka ho tsapany vahoaka. Za tsy mitady sezy zay efa mivolagna eto, zay tsy mitady sezy fa vahoaka iadagna ny tadiavanay fa zay ka za to leskalifangagna. Satria ino antony za mivolagna jiaby zay? Aveko mivolagna reo ministère efatra reo anareo tsy mijery, anareo tsy miraraha ary tsy asianareo fotony Ambariobe sy ny magnodidigny. Miboa eto anareo ministère na anareo ministre tompony ministère efatra io masaky mivolagna fa anareo miaro zay vahoaka n'Ambariobe. Tsy zay. Lera anareo te hagnano la plage, anareo te ndihina laoko, anareo may hagnano masary mandeha aminay agny. Atao taratasy. Za teto nefa mivolagna anao mialatsiny mon général. Les leçons aza atao ambava le raha fa ataova taratasy caché. Magnino ma lerana anareo tia andafy le raha, tia mpitriky vahiny am'le raha, malaky anareo magnano taratasy pla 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 caché rouge pa alefanareo. Fa magnino zay mitaky le raha tsy ataonareo? Sa zay tadiavinareo iala io andeha ia zay boka io? Nangataka zay za taminao ministre ny fagnajariagna ny tany, ataova taratasy. Aza atao foika namiagna nagnano faobe nizara boky ny tany vandy areriky
satria nino mandraky tiny any ary mbola mitohy fandravandry ry sasany ny fandafosany ry sasany fanagnam-bahoaka ny taniny Ambaribe mbola mitohy tsika boka zany any mikoragna Ambaribe fo afaraparany zany mikoragna le décentralisation économique fotony trop loatra nagnambaranao za teto raha nabavy Fanirisoa ministry ny fitsaragnano mavestra ary mbola tsisy raha miova ny fitsaragna amin'ny Ambaribe eo procureur président tribunal olo vaovao normal ro tsy misy raha firy indro momba ny Ambaribe de ino raha teondreto autorité locale mivolagna fa topitany zanatany ampidin'ro virus ro olo ro avandesandro arataratasy avandesandro araka ny raha mariny de ny pesosy miparitaka agnatin'ny tribunal neo manjaka za teto fa nivolagna ny Fanirisoa ary fa maro vahoaka ny Ambaribe mivolagna aminao hoe adosoa io juge avitry io tsy adosinao tsy tandrignesanao zegny volagna hoe anareo aza mivolagna aminay ka zahay dia miaraka aminareo vahoaka anareo tsy miaraka aminay fa hypocrite iala mamalia zako fa matra adosoa io juge io ameza juge hafa zay fa io juge fa namony zay ary mbola mamony zay deja fa firy mpangalatra naboakany nangalany pesosy za tsy anognony fa hainao raha jiaby mandalo ministre ny territoire aménagement mon général Lelson nambarako anao teto nandalo anao voalohany nipody anao fagnindreny nagnano boky tsy haiko nino rano zarizarenao vandivandy aby regny aloha taoko hoe vandivandy parce que nino matoa ny anty mbola manjakanjaka ny colonisation moderne ataondreto tsy matao tody reto dikan'izay tsisy taratasy miboaka officiellement agny amin'ny Ambaribe eo mbola manjaka ny colonisation ataondreto vahiny agnisan'zegny reto fianakaviany be ny Asanarivo Adamaly reto azafady aminareo olobe nareo amin'ny place misy anareo fa kosa mba tandrignesa le feon'ny vahoaka mikonaigny amin'ny tomagny za boko après lèvena ka monsieur ministre général Lelson madame Fanirisoa justice mendrika ho an'ny malagasy ve mipetraka amin'ny taniny de ireto karany reto nandeha nijotso tary nagnasarazagna malagasy nagnano droit d'honneur malagasy aiza nareo fanjakagna amizay atsika gasy maefa zegny asarazagna zegny raha mavestra ro karany ro nandeha tary nagnasarazagna ro olo tao aboaka koa vidéo baka io tsisy tsy menasinao tondro olo tanao sirandra vidéo boaka koa tsika jiaby baka io vidéo tamy 30 mars 2026 mirala ro tary tsisy tsy asasana tondro le gasy soa ihany za fa nagnambara avant ro gasy aby mipetraka tary anareo aza mamaly tokiza fo aleva vidéo alifasa aminaka vidéo aminaka publieko baka io miambigny za asarazagna natondro olo reto le gasy mipetraka ary hoe ho andraindraikitra ve ny fitsaragna Ambaribe satria andraindraikitra ho isy kolokolo ve taonareo mireto karany mandrava tany mandrava fanagny ziska amy tany masiny reto fa tsy misy kolokolo za miambigny agny aminao ny bôl madame Fanirisoa
Rasarazagna zay tsy fatao. En plus reo vahiny, pourquoi reo magnasarazagna zay? Quelle raison? Reo tsy tokony mandeha tribunal fa direct tokony famigatra. Mpamono olo mandeha la guerre, tsisy mitory amin'ny tribunal. Vidéo baka io boko, areto za mangataka amin'ny vahoaka malagasy jiaby. Publier maximum ty vidéo ty. Ary aboakako amin'ny resam-pirenena karaha nataoko nagnaboaka raha nataondry Zozara, Nasiri, Kozo ta Tsinjoriaka. Naboakako tamin'ny gazety. Fa reky ty, vidéo ty publié dans le monde entier. Ary ataoko traduction. Fotony anareo ministère efatra reo koa fa tsy andray anjara. Aleo zay vahoaka andray anjara amin'ny taninay. Fa tsy ny vahiny magnambanimbany zay. Tsy ny vahiny andeha agnasarazagna zay. Zay koa tsy ny agnasarazagna vahiny. Marina aminay avaratra agny sosoa sabeta marandraigny magnasarazagna io. Fa io ataony aminay zay samby zay fa tsy ataony amin'ny vahiny. Mboa eto vahiny nasahiny razagna. Mivolagna eto zao vahiny navy taminay nasahiny razagna. Tsy teko ary tsy ankasitrahako. Ataova fitsarana, ataova ary immédiate reto olo hoe reto hitanareo amin'ny publication ataoko baka io fa tsy rariny. Za fa nivolagna matetiky teto, Asanaly tsisy tany a Madagasikara. Indrindra fa amin'ny Ambaribe, fa kopy soroko, koforo, ataondry zanakany amandrafiny amizao fotoagna zao. Tsy vitan'izay. Tsy nao siranjaza raiky misy raha zay. Atsika mahay Ambaribe. Koa plazy zegny, tsy irinay ndeha ndafy andiseka amin'ny ranomasina fa zay managna namendragnary zay. Nivolagna anao za teto ministry ny tourisme. Lili Rafarala. Tsy tandrignesanao, tsy jirenao, fotony tsy velitegnanao o. Nivolagna za teto depuis Rajormampiany. Même Raval. Rajormampiany. Rajojo. Masakeo volagna eto nareo ministre ny tourisme. Ouais, fa Miss existe dans le monde, ouais, plage propriété privée. Tsinjirenaro. Indra Miss. Ampuraha avaratro. Mahampy donc 11-12 km plage. Vahoaka malagasy tompony. Arataratasy. Kanefa nino raha misy. Nataonareo dossier classé, mifananantany, arataratasy, anagnany reto olo reto ao Ampuraha avaratra Ambaribe. So ihany. Fa zay Ambaribe zay ndray tsy nandeha nianatra États-Unis na tsy nandeha nianatra Chine fa zay may raha. Zay nianatra. Samby baccalauréat, samby may taratasy fa filière tsy mira. Niany nikaiky za, nagnambara za, ny zanaka manjafiny, tompony tany Ampuraha avaratra, nitomagny, nitretry, hoe Zokobe, mahagaga, dadilahinay, babanay, angovavinay, zamanay teto, afa nagnamboatra taratasin'ny tany ty, jusqu'en plan, nino raha nisy, au fond du tiroir dossier. Ny vahiny manjakanjaka Ampuraha avaratra tsika mivolagna zao, mitomagny tompony tany, malahelo zafiny tany, raha misy taratasy ara-dalàna, vahiny ny manjakanjaka ary voamenasy. Heureusement, soa ihany ao atsika malagasy. Nagnano descente zaro baka amin'ny régional nandeha za sur place. Kaiky le dossier
nasitriky t'Antananarivo tany. Non mais attends, raha ambario be Antananarivo dossier misitriky, fangatagna natao tambario be. Mipody aminao za monsieur Lilson, mon général. Nivolanko anao teto monsieur le ministre environnement aménagement territoire. Ro olona apetraka anareo amin'ny topo ndraiky amin'ny domaine amin'ny ambario be ao, mafia io madamo io. Tsy sakinareo kitiny. Fa ino antony? Azave aminay kony. Ino antony madamo io tsy sakinareo kitiny amin'ny topo amin'ny domaine aminay ao? Amin'ny topo tsisy raha pare. Normal, logique, monsieur le ministre. Aménagement territoire, colonisation moderne misy aminay ao, anjakany ty taranaka manjafy ny asana lisy Adamaly reto. Dirandreo tanymasina, anjakandreo tanymasina, tany-bahoaka. Amporavaratra nitretreny tomagneko vahoaka. Ziska ny fasan-drazanandreo nandeha nandivaingana moa. Monsieur le ministre, mba normal ve zegny aminareo zala? Ministre ny fitsaragna, logique ve zegny aminareo? Ministre ny tourisme, ministre ny environnement. Asanareo koa tsy anareo mialaza la. Fa tsy ny vahoaka atao sorony. Aloha tandrignasantsika ny fitaraingan'ny vahoaka amporavaratra, anareo koa famatra zay. Après live, publier koa le vidéo ndreto olo mitaraigna reto. Za nagniraka ro tompin-draha reto, publier fo. Fa za gna live ampidiriko boko publier ko après live. Non mais attends. Anareo ne magnabarbary. Si président Michael ny maloto fa anareo milandoto président. Les ministères. Oka tsika fagnaja zala. Anareo ne tsy olo ny fidigna, wala anareo tsy ny forcegna ndipetraka eo na ntiregny orogno. Proposition na miagna anareo. Lombolombo nataondry razozory ry mapiarigny sy ry ravalo raha ataonareo ministère zao io amin'ny gouvernement tiako volagny bebe kokoa. Monsieur le premier ministre resy ny adidinao. Fa mbola anjakany reto forongony reto ny fanagnam-bahoaka. Aloha tandregnasantsika miaraka. Ya, eto amporaha ny tegna ne am'io fotoagna zao ty. Ino moa ny antotsangananay jiaby mianakavy mianada eto, ny problème mahazo aty amporavaratra mbola tsary nisy nijery koa tsy tan'izao fitondragna zao. Satria efa be niezaka, maro ny fitarainana, maro ny zavatra indesinay ianivony ministère sy karazany, fanjakagna teto antoerana, fa mbola tsy ary nisy nitsidiky zay mandraky ty nandroany ratsy niany am'izao fotoagna zao io. Isorana ro mitondra fanjakagna nandefa délégation nandeha nagnadiady nangala fototrony ny zavatra misy aty amporaha avaratra nosy be vidy. Ny zavatra misy aby zegny zay ty zegny ny zanaka na taranaka navelany dadilahinay tompony tany ty. Tompoko lahy tombony moleva. Zay dadilahinay tompony tany ty. Ataonay hoe tompony tany ty satria nagnino tsy vita nagnano occupation fo fa mbola nagnaraka procédure ny ara-dalagna. Nagnano fangatagna tegna ny voasampandrarany fanagnantany tegnany ary navita jusqu'à amin'ny reconnaissance izy. Fa teo tamin'ny reconnaissance zegny nitsindriagna forcé ny doemandenany sy namboagna nandeha. Tsy hoe tsy fisiagna vola tsy navita izy. Fa nitsindriagna forcé satria nagnino efa navy zegny vazaha sy ny karazany managna tetiky angala ty toeragna ty satria managna tora-pasiky velaragna mandeha amin'ny 10 km zay amporaha amin'ny tany ty eto. De irigny zay izy mba homezagna vazaha fa tsy zay tompony zegny tsy afaka nagnano investissement na mampiroborobo le tany dadilany. Ke eto zay izy mandefa hafatra ho anareo ray aman-dreny. Tompona ndraiky vonalohany Andriamatoa filohan'ny fanavozana Republikan'ny Madagasikara. Mandefa fitarainana koa zay fifanazavagna aminao Andriamatoa ministry ny atitany sy raharahany tany. Anao ministry ny fitsaragna
Ramatoa Falesoa Ernef. Aty Anosy Elville misy zay tompo. Aza ny tiany ambara. Reto zegny taratasy magnambara fa nisy fangatagna nataony dadilahinay tamin'ity toerana ty tegna nivo sapandrara ary fa manana numéro d'affaires zay 3254 zay numéro d'affaires anay ary agnaty zegny efa manana plan maire koa zay fa vita ara-panjakagna fa nigazy natao tsinotsino tsy jiregny ty zegny planay amin'ny agnarany mamanay zegny no nagnano procédure rehetra ke ambaranay eto fa tsy mety aminay ny zavatra misy aty Pora ke miangavy zay he tompo mba azahavanareo ny problème misy aty aminay fa tegna sahiragna zay ty ato avoa tsindry avoa geja tsy mahazo ny volagna mbola ambaranay eto koa fa ny fahasandrazanay amizao fotoagna zao ty izy io fahasandrazanay nalatsy nanoregnina tragno agnatiny ato azovy olombelogno tia raha karaha zegny tsy vita nanoregnina tragno nandevegnana fandroaka zay tompoko tsy razana fandroaka fa razana n'olombelogno ke tegna malahelo zay amy situation misy ty ato tsisy ampiraharaha afa isoranay zao fitondragna zao mba nandefa solontegna nandeha nitsidiky sy nagnotany zay ty fotony ino ny problème misy aminareo zegny problème-nay ty ato mbola tsary misy fifagnaragna mbola tsary misy koragna natao fa ny olo miditra ato fo misotra tsy hainay fidirana boka ia ny plantation jiaby reto zio ty dadilahinay nagnano jiaby reo na tonga zay nilevy agnatin'ny tany ty sy hoe nilevilevy koa nanakaraha fa ty mididy fa tegna nagnano ny ara-dalàgna fa no nihetraketraka ny mpitondra tamizay fotoagna tagny amy taogno 2000 sisy fagnajagna olo sisy firarahagna olo na avadikindreo ho lasa RFT tany ty anefa tany efa nanagna nanaovanay fangatagna efa vita reconnaissance mandeha agny amy sapandarany fanagnan-tany sy ny fandefesan-tany zay efa tsy hita dossiernay jiaby sorandragnahary fa mbola nisy tamy tagnanay tompony fa zegny ny zavatra misy mahazo zay ty Anosy Elville amizao fotoagna zio ke mbo miangavy tompoko niany ty zay araka ny koragnandreo tompona ndraiky navy aty aminay noratra ara-taratasy alefandreo miaraka amy dossier zay diandreo eto de hoanareo tompona ndraiky zay antefanjavatra zay zegny verifianareo any fa tsy maintsy ampidiriny agny alahelonay jiaby sy ny zavatra ampelantagnanay momba ty raharaha ty fa efa mijaly loatra zay ato nanomboko tamy taogno 2004 zegny no nidirany teto misy vazaha atao hoe Alain Laverne io tegna criminel fandiniagna azy satria ny zavatra nataony teto amizay fotoagna zay zegny nitambazany ray aman-dreninay hoe amiako vola anao ho tambiny io plantation anao jiaby reo nivokatra anao aby reo tsy naneky ray aman-dreninay satria nagnino ray aman-dreninay araiky mamako teraka zaho zegny manana testament ara-panjakagna amity tany ty fa ro enigny mianaday fa natonga zay zavatra zegny izy raiky no tagnilany dadilahinay miteraka ro jiaby teraka babaloha io de tsy mety aminany zegny amitaka ry havany ka tsy nety taminany koa zay le condition napetraka andreo tsy vitan'igny mbola nitambazandreo hoe amiagna tragno anao amiagna tomobily anao amiagna zeo anao mbola tsy nety taminany fo raha ohatra ka fa tsy nety taminany zavatra igny niakatra reo nandeha tagny Antananarivo rehefa nipody boka tagny Antananarivo tonga le décision hoe fa miala eto anao fa tsy rarainao to basy miambigny tato teo tsy solo masaky miditra tao fa nibezabezanay zio fa bebe io zay tsy magneky satria ato antany andriagna tsary nisy ka fahasan'olombelogno natao raha karaha io nikodidignana valia anefa tany mandeha 4 hectares ty tany misy atsika ty nivalivalagna fa erkan'io zegny de ohatra ka maty zany kanay maty zay ifampibaby agnabony fahasagnanama agnano akory ny afaragnanay ny zavatra misy sy magaga eto amizao fotoagna zio ty efa mifampiresaka zay magnantogny ro olo vazaha sy ny tompona ndraiky navelany vazaha le miasa ato amizao fotoagna zio ty araka ny koragnandreo fa nandafy contrat on Laverne amindreo ka zay zavatra zegny tsy mety aminay ary tsy mazava aminay karakory ma olo fa limogé nefa mbola mandafy contrat amin'olo hafa natao izy limogé zay zegny afa tsy ara-dalàgna zegny raha nataony ya tsy azony zegny le raha anefa ireto olo atao amizao fotoagna zio ty zay mahindrahindra fa zay nividy contrat de concession zay zegny vidindreo ka tsy mazava aminay zavatra zegny zay hay mitompo ny place ty zay hay lo nitompo ny fampiraharaha amina igniza aminiza na dia RFT izy fa normalement tokotro mba misy zegny fitsonjovagna zay hay tompony tany satria na zay hay nagnamety molala ty natoa dadilahinay nilevy ato io valeranay be ato vanio ato fa nivonendreo maro fa vanio tato io mandeha 1000 pieds vanio tato dadilahinay atao tsisy velon-tegna ato koa tsy mivatry vanio io velon-tegna anany
na viloma zay dra mampitantatra mo vato dikan'izay zay tsy raha vitsivitsy ny tato tsy vaniofo manga kôrsôly tsora jiaby complet tato fa nivonindro fa navitafara tato namono io ny sisa tavela zay zay ny raha mandalo amporaha avaratra Ambaribe. Maro nareo ministère ny tongony teo, environnement, fitsarana, fagnajariana an-tany, tourisme. Ke eto za mitodika aminareo efatra ministère reo, aza tao kobaka ambava eky zay fa zay hempaka. Aza havy amin'ny agny anareo koa fa tsisy dossier vitanareo. Anareo koa havy andegnany plage, andiseky, andihina loko, andihina crevette, tiako nino, avia, mina huître, mety, migaka sijavo, mety. Fa anareo koa fa andeha amin'ny agny, andegnany playboy, girl boy, aza havy amin'ny agny fa zay tsy mila. Dossier, avy aminareo agny mivadiky. Mazava volagna frère igny teo. Ke eto za mitodika aminareo efatra ministère ny tognoniko teo. Fitsarana, environnement, aménagement territoire, tourisme, azafady. Anareo koa fa tsisy asanareo amin'ny agny, anareo kaza mandeha amin'ny agny. Pitra, ndo miseka lakany mosary, na miseka sisaona, na ikopa, na mantasoa, na titriva, na andrakiba. Fa tsy hoe na veto ministre ray ihany. Tsisy raha tapaka, tsisy raha miboaka. Ny volagna anareo jiaby za teto, aza la. Lerana anareo agnano magoy, anareo malaky. Fa lerana anareo magnano raha, mampitaregny vahoaka, mampitetre vahoaka, ary mboany lanjakandro sasany, ataonareo rombotromba diadiasa. Zay efa ny volaniko teto no moaly. Zay tsisy autorité locale, dikan'izay zay tsisy olobe. Foagna olo aminay ao. Voavidy pesos. Amin'ny herignandro ary nakafa ambarako sandra. Après Pentecôte atsika mikoragna raha mavety amizay. Herignandro ary ahita raha aminakana. Anareo mpitondra fanjakagna amin'ny gouvernement koa tsy miboaka amin'ny raha boakako amin'ny herignandro ary. Anareo mahazo aminaka. Tsisy ndraiky raisinareo amin'ny gouvernement, anareo azo aminaka. Iboaka ary aboakako ny marina. Raha misy anjakany autorité aminay eo. Voapety pesosy. Zay tsy faly mamalia. Nataoko karaha nagnaboaka dossier ny Bois de Rose 2014 igny, agnaboako izy amin'ny herignandro ary. Parce que anareo zao mbela pitseniko magnano Pentecôte nareo. Za olon-dagnahary, za mivavaka. Za olon-drazana. Fa après Pentecôte, tongilagna eto sofinareo jiaby. Ary zahava mirana ka. Ndaiky anabaviko fa ho publier dossier io. Parce que nareo magnadokotro loatra. Fasandrazana n'olo andivegnana amboa. Tarika rano tanao sy ranja nagnasarazana. Anareo jiaby manginy. Oh! Zafady e. Hoizy izy sasany fa 50 taogno ndraiky nisy zafy zandafy. Za tsy henky nisy vazaha teto nasahiko ndre asa vazaha araiky. Mboa eto vazaha nasahiko tsedriky. Fotony za tsy nampianariny nagnasaha. Tsy éducation nazoko zegny. Zahavanareo fasagnan'olo nandivagnana amboa io. Zahavanareo ro karaha nareo hoe nagnasarazana avec droit d'honneur nataondreo tamin'ny vahoaka tanao sy ranja tamin'ny 30 mars. Fa ro io koa tsy ataonareo lalagna mamihy ro manambotro ro. Non. Leranareo nandeha nanambotro. Ranabavy mipetraka convert ry zanaka ampiasany douane anareo lingilingy nandeha nanambotro izy. Fa ty olo magnasarazana. Mandevy mifandroaka amin'ny fasandrazana. Tsisy mivolagna. Azafady e, za tsy mandevitra.
za volaniko koa raha tsara za tsy mivola ary za tsy magneno za tsy mitoroka voninkazo fa koa raha ratsy anao ry atoko tafantsofiny gauche à droite anao ndray zovy mba imaginenareo zany ministry ny fitsaragna ministry ny tourisme anareo jiaby navy nanjary dongadonga ka ry sasany nanjary Michelin ry sasany nanjary Bourbonnaise amin'ny finanana fanagam-bahoaka tsy vita zegny igny ampiraha avaratra Ambaribe fa matetiky za teto ny volagna anareo amin'ny environnement matetiky za teto ny volagna ministère ny fagnajariagna ny tany anao ne mipampiraha jiaby mon général Lilson fa anao kaza mody maregniny zalahy gendarme anao mitsangana ka le tokotokikinareo amin'ny micro io devant micro nareo atsika io non stop misy raha nanaovagna tsara vahoaka itokizana fa raha fa mibaby amin'ny razana zalahy mbola ataonareo tokiky tany manakasigna Ambaribe mbariko anareo sanandra boandeza amin'ny eto misy ranomasy ndray antananam-bazaha eto za zanaka ny fotsy za mavita mitefika ranomasy amin'ny eto ozo ataoko anareo Ambaribe amin'ny raha ataonareo zay nagnano anapaviky ny vonenareo avy koa mamony za fa basy eky zay razana neny zay atao karaha zegny tanàna neny zay atao karaha zegny anareo amizay magnano gogo tsy sy jery foana azafady non neliko za rango aligny nazo raha jiaby tsy vita zegny ministre ny environnement koa tsaronareo navy nasiaka navy nivolagna président Mandigny Raymond tamy resaka onko tabe mazava ny Sambrany nasiaka nivolagna za teto amy raha mila ataondry ry sasany mila napaka onko 80 mètres ho tapagna amin'ny martoka azafady koa fa nandena tetiky miantraiky raha ratsy afarany resony adidinao ministre ny environnement anao andeha amin'ny aigny tsy andihina drakatra wala tsy andihina loko wala tsy andihina crevette fa tandrignesa jaly mahazo zay vahoaka tandrignesa ny raha ratsy ataondreto autorité locale reto zay faritry ny dianany tsy masikiny ro faritry ny savany tsy masikiny fa napamakiskininareo normal anareo jiaby amin'ny ministère ny any dongadonga Bourbonnaise fotony pesos flic pif ary zegny mbola miodiny eo nareo boka vola aminay fa ady atao mikolokolo no tanjogno zao ty ady atao mikolokolo niny kolokolo donc dindon hoy ny vazaha fa tsisy ady kolokolo zegny ataonareo azafady koa nareo nagnano ady kolokolo de vrai reto karany tsy miforongo ny vazaha reto tsy mbola magnano colonisation 21e siècle io koa fa tsy tenareo iasa miala manaova chômage fa aza magnano mpivava amin'ny micro 32 dents micro karaha décapsulateur environnement ministre ny environnement eto za mitodiky amy SEF service environnement eaux et forestier midradradradrana anareo
o arovan-tany, aroviny ala, aroviny sisina. Aboaka koa boka nareo niany hepaka video aminaka nareo niany manafinaka paparazy mamarazina ka reo ni miasa reo tsy karameko fa reo miasa afondro iny raha misy resaka ala amineo Ambariobe bola tafidika agnatin'ny raha ty ry Zozara sy ry Nasiry ry Kozo asanalisy ry Adamali iny raha misy nomaly zany koragna iny kaskady iny fotony izy koa nataoko lava nomaly trop lava loatra le débat mitsanjaraiko zegny niany zany agnambaranareo tapany faharoe hitanareo kaskady iny misy agnabonany zio izy koa zahavanareo géographiquement i kaskady io androkaroka ndraiky androdrotra io izy koa géographiquement anareo amin'ny environnement kasa mavandy tsy andeha miendry Zozara riasana lipesos anareo ka andeha amadiky koragna zaka zavandesanareo Ambariobe fa Ambariobe eko karaza mandry ndraiky mifoa io kaskady io géographiquement zo frontière mampisaraka androdrotra ndraiky androkaroka mitsinjoriaka ke izy koa zahavagna amy géographiquement io kaskady io mandeha amin'ny androkaroka ndraiky mitsinjoriaka fa io tsy ny androdrotra iny raha misy nambarako anareo ny moaly nataondry Zozara sy ry Asanalisy ny forongony fa nindreo le kaskady mba mbaraza koa ny taia nisy olo tompony kaskady rano voajanahary io rango zay zo teo ndre Asanali babandreo zay tsy nikiteraka kaskady io fa teo fa niany reo nagnano tompo izy ino amizay misy raha agnapo anareo amin'ny environnement service environnement eau et forestier volaniko eto anareo zao ndy volagna aminaka gila maregny fa tsy mahita tetika ala fandrombatagna ataondreto olo ny Asanali reto agnabony kaskady io fa antondreo fagnanaovagna charbon reto olo ny Asanali zegny ifeny ingay Zozara Nasiry Kozo reto aboaka koa sary baka io soa ihany isorako vahoaka ny tsinjoriaka ndraiky androkaroka nanaka hoe ambesantsika rokongoro io tsisy raha rondro eto tsy vita reo nagnano tetikala le tany firendro igny amorony kaskady igny nandeha nitsaboagna vary tenareo zany ty volagna amin'ny service environnement eau et forestier Ambariobe fa tsy nahita raha zegny tsy volagna tsy nagnaboaka lalagna et en plus tiny grave ireo olo ifeny Asanali reto ry Zozara sy Nasiry sy ry Kozo reto olo managna sursis en fitsaragna dikan'izay reo tokony fa migadra fotony agnatin'ny sursis-ndreo reo manetikala reo magnasarbon reo mandroboka ny tontolo iaigna ay amizay nareo amy service environnement eau et forestier Ambariobe tsy mivolagna mendriko gadregna reo même Zozara reo telo mirala reo mendriko gadregna satria agnatin'ny sursis taratasy zay nena abokako teto vahoaka ny androkaroka ndraiky mitsinjoriaka 2 fois nandeha tribunal reo nandresy ary nazo taratasy fa tanindreo fa magnino niany ty mbola anjakanjakagna ny tanin'olo
tsisy volagna anareo le ministère efatra novolaniko teto nomoaly i kozo Asanali nomoaly matsagna zay magnano lève teto igny i kozo nitondra vazana nongatao andendafy parti tany agnabo to heureusement hitany vahoaka ny tsinjoriaka ndraiky androkaroka ny roka nahita fa hitany vahoaka igny ro nilefa malaky tsy tomobile bleu eky nandesindreo fa tomobile malandy kozo ndraiky vazazy non mais attends de mbola maregny manginy fonareo ministère zala olo fa managna sursis dikan'izay boka matao ro magnano ro misy sursis tsy sakinareo ihany afa voapesosy fa voapifo afa voafiky de tsy sakinareo ihany de ro magnano raha tsy fatondro parce que i raha nisy telo la reto Asanali mianakavy reto fa Asanali ty moa nanjary nino eo Asanali io nanjary namody mafy autorité aminay eo zay volaniko hoe tsisy olobe aminay eo sous-titre fa ro tsy mijery zay vahoaka adosiko agnatiny Zandrila Masaody fa koatran'izay pourriture an'olo jiaby atosiko agnatiny Masaody Zandrila premier adjoint au maire fa après zegny tsisy olo marina ary zegny navy zany volana tamin'ny préfet nay ary isorako préfet Jean-Jacques Perrot ny Ambaribe mba nitandregny zay hoe tandrema monsieur le préfet fa ro autorité aminay reo virus plus que sida plus que covid-19 tsy hita fitahagna tsy hita vaccin itsabogna ro fa marary fa voaozo alahelony tany alahelony razana mamangoro io aboaka koa sary resaka io tetikala nataony reto olo avao sursis nandeha nanetikala agnabo agnabony cascade eo tsy lavitra eo nandeha nagnano charbon ary heureusement vahoaka ny tsinjoriaka androkaroka miambigny reo parce que tseniky niretry raha io to nihitany vahoaka ary nihitany paparazi reto paparazi naka tsy mitsitsy aminareo ndraiky mamarazi za zio fa misy mission nampanoviko paparazi ndraiky mamarazi quelque part semaine agnabo ry koa azo koa vidéo eto atsika mikoezy autorité locale reto tsisy raha lagnareo reto zegny raha misy amineo boko fahatelo andeha aminay Maridoka atsika mbola voavolagna koa eto ministre ny environnement mbola voavolagna koa eto ministre ny fitsarana mbola voavolagna koa eto ministre ny aménagement territoire et tourisme anareo efatra io koa maloto amin'ny Ambaribe io maloto ministère efatra reo maloto amin'ny Ambaribe io tsisy raha lagnanareo ino raha misy amin'ny Maridoka zany ambaranareo Maridoka io ho anareo zay tsy mahay io premier ville ary premier mosquée nisy te Madagasikara Maridoka ny mpitady ravinahitra baka tany Afrika baka amy tany Arabo na avy teo na viany hoe Maridoka fotony reo nagnano dokany teo dadilabeko ka igna hoe Cheikh Samuel tompony io mascriny be juma io a Maridoka io
fasagna anazy andony masculine tadilabeko io seha samoeny ndo magnontany olo marodoka nareo koa fa matra zehe koa nagnaratsy nanjary ta marodoka teo tsy tatra nareo marodoka io fa indra misy niana marodoka koa zahavagna mifoko tany efapolo roe amby ambario be marodoka io tsy tokony karaha io fotony marodoka io manan-karena indra tsisy aminay marodoka io mitsabo anao mamokatra miompy magnano élevage anao vagnony rano ndragnaharina agnamay zay bibiky ndray tsy laniny aby ranomasina nagnane tany voajanahary tsy ahitanao kakazo dans le monde entier agnanovagna ody agnanovagna recherche agnanovagna ino tsisy koa tsy amin'ny marodoka izy andoko be io biby tsy hitanao monde entier hitanao andoko be io ino raha misy fa navy koa riasanalia mbola tsaroako ary ziska niany izy ka tonga za mandeha za piseky eo agnabo marodoka ao ino raha misy zao ty navy koa riasanalisy forongony amty rano mibibiky tsy mety ritra ho izy rano katoliky nagnano barrière ao ataondreo fangalagna vola karaha amy kaskady amy kaskady ary baka anao koa résident hoe gasy anao magnefa ohatriny 2000 ariary 10 000 francs fa anao koa étranger vaza italien tsy haiko nino anao 50 000 francs anao midriky amy kaskady igny ary fa ty araiky ty amin'ny marodoka io 10 000 francs mandeha o azalahy 10 000 francs mandeha o kanefa io rano io bibiky tsy mety ritry tsisy tany bibiky rano mandilitra amin'ny marodoka io ko mbaribe tsoa tsy hainao nasendreo barrière ampagny fin fa tongotongo maro olo nagnanzo fa dezane fa za nanginy hoe ho tonga sain ve reto olo reto sa tsy ho tonga sain ino amizay raha misy ampagny findreo voalao nefany za mbola natsiaro za ty piseky eo volango mandeha piadanagna dadoko niteraka reniko ta marodoka teo izy mpanasa lamba ao ary maro reny ndre lelahy ndre magnangy ndre tsaiky magnangy ndre tsaiky lelahy manasa agnabo zio ty tsy mboandro andehanagna manasa zegny o rangony biegny velo tegnan'olo marodoka io ny tsy miasa manasa lamban'olo baka amy vily o fotony rano ino mangarara manitsy tsara lavitry plus que neo viviny andrano velona non tirany riasanali koa o magnefa mandeo non mais attends nino loatra marzozara nasirisy kozo reto manjakanjaka mbarobe ino loatra raha vozonareo fanjakagna ro io déjà boka ro izy volanko teo igny publication partagenareo maximum asarazagna anao tondreto karandreto tamy 30 mars taia tano siranja nianinao siranja reharehan'izao tontolo zao tsara andeha agnasasagna vahoaka malagasy agnanovagna droit d'honneur vahoaka malagasy niany ro nidry kaskady diady dirandreo non mais attends c'est bon zegny le volanko hoe nisy colonisation moderne 21e siècle amin'ny ambaribe zegny ataon'olo tokagna tsy saksambory ory olo fa misy susi antania vahoaka tsinjoriaka ary raha zegny amy tribunal io fa tsy sakinareo boka tsy aby nafanoroanareo koa baka tous les moyens sont bons baka zahoanareo pesosy fliky pifo rangony biagna mba marodoka andifegna rano ndre olo baka lapoenty
mandeha mangala rano gratuit tsara nampaifany vola. Hitanareo La Fontaine ampidirina riny ko olo me Maridoka misy trano ino fantôme zay tompo tanàna baka misy robinet zay io za nanano robinet io boko misy araiky ambadiky n'io masculine juma io misy robinet io mbola za boko misy araiky robinet fatelo am masculine araiky ary am fasin'ny tragnony mamany bien mbola za miaraka tam babako tam fotoagna andro zay nagna robinet io agnontania vahoakany Maridoka fazy zay koa nandroboka nareo tsy natatra avako aby. Maridoka io richesse misy amin'io vola midriky amin'io tsy tokony karaha io tanàna io ambarako. Président Fokotany araiky teo taloha nagnasarisary nagnamoromoro vahoaka zay za tsy anongy nagnaranao zandry lafa tsika fankahe. Indra nataondro atsika io agnamboatra badgy angalagna vola zegny hoe isaka tragno amiagna badgy baka zegny hoe mandeha amle rano agnabory ndraiky niany badgy tsy hita vola tsy hita en président Fokotany a Maridoka raha zegny mba tiako azavenao nandeha le vola nandeha le badgy. Araiky zay ex-président Maridoka fa tsy araiky zao araiky ao boka nivoreno ao boka aminay Maridoka ao boka tsotsorony akoho hoan'ny akoho araiky ao boka nivoreno Zokla Sole baka io amizay ambarako anareo raha mampidi bola aminay Maridoka io zay tsy tokony karaha io. Andoko be anao mandeha visite andoko be anao koa étranger tourisme 150 000 anao midriky ao eritrereta fa sanandra vakian-Dragnahary misy tourisme amy visite andoko be andeha ia vola nandeha ia vola natao ino vola tsy l'hôpital atsangagnanareo aminay ary tsy l'école ne mbola zay tompy tanàna koa magnambomboatra l'école io tsy bibliothèque ho antsaiky l'école fa vola jiaby ramasinareo io mandeha ie. Andoko be zay misy place zay io ka ino hoe rano mangataka Maridoka me raha zay rano mangataka io rango tamin'ny Jésus-Christ tenikinavy ndraiky navy Jésus-Christ ndraiky izy niany rano mangataka agnarany ozehe tompo tany raha io magnavy nino raha misy magnodidiny eo jiaby na lafony vazaha. Mon Dieu Seigneur nino amizay raha ataony vazaha ty zegny olo andeha angala rano io angataka io ambesany amy basy non mais attends tsy babanao tsy dadilahinao anao andeha ambigny olo amy basy amy rahan'olo matoa zony ka inay tompy tany hoe rano mangataka parce que asin'ny tanin'ny Maridoka io non vazaha niasa tragno io nipetraka io bon ben c'est moi le roi zay nambariko ny moalany Madagascar ny nanjary pays des aveugles les bornes sont rois mampalahelo place zay misy donc ko vola jiaby zegny
tsy tokony karaha io tanànan'ny Marodoka fa nandeha eo vola rango amin'ny président Fokotany jusqu'à ben'ny tanàna jusqu'à nareo député jusqu'à nareo autorité locale agnontaniako hoe nandeha eo vola midriky amin'ny Marodoka am'reo jiaby ny tognoniko teo zegny ny angalan'ry Jozara vola zegny ny angalan'ny Vazaty vola ary ny vola midriky ny Andokobe za tsy resinareo volaniko koa mbola mbario be tsangana eto miboa eto olo maresy za mbario be olo zanaka any ambario be zay sambyzay bakantety fa koa olo navy eo ke nitarimigna be teo ke navy nipetraka eo ke mivona hoe za baka ambario be za tompony ambario be monay fa anao tsy maresy zay zegny raha misy ambario be ke idirako amizay le hoe décentralisation économique normal logique izy koa zay he niany magnetina atsika vahoaka malagasy hoe solution eto de ny décentralisation état fédéral matoa raha jiaby io jusqu'à niany atsika nandrongagna raha zozo raha valimanagna nandrongagna raha tsiraka raha zozo nandrongagna raha valimanagna tsisy raha niova tagnatin'ny 24 ans koa tsika tsy hitsangagna tsika tsy miova koa mbola ro fo io raha valimanagna zay mavandy io tsy tia Madagasikara raha nataony tamy 2002 raha nataony tamy 2004 fito taogno izy mipetraka teo ny raha nanjary nataony ambara izy baka amezany statistique izy koa izy navita rata Madagasikara lalabe zegny lalabe tamin'ny andrany raha tsiraka natao contrat Zafi Albert débloqué izy navy anao 2002 nagnano coup d'état anao koa mivola hoe nanao lalagna nino nataonao ry vahoaka malagasy ampy zay izy koa zegny zahavagna amy raha jiaby nivolaniko teo resaka hoe économie décentralisée zay mbario be tsy tokony karaha io zay diana tsy tokony karaha io zay ny meilleure crevette dans le monde hoan'izao tontolo zao zay meilleure mahaloky hoan'izao tontolo zao zay meilleure plage mampidi vola pe indrindra amy kitapom-bola mpanjakana zay tsy tokony karaha io drakatra tsy volagniny antignana agny baka ambilafo eky lava nisegna nefa nizay varatra le plus pourri province dans le monde tongava saigny eto tsisy adipoko eto tsisy ke hoe fagnavakavagna fisarambazana olombelogno misaraka fa tsy vazana apitra décentralisation économique apitra état fédéral fa zay tsy vohodikodigninareo au gauche au droite zay endre maramila tandafy zay endre nagnano service militaire tandafy zay tsy nkinamon'olo en tant que zay citoyen métis normal zay nagnano service ny andafy fa zay tsisy 30 millions 50 millions 70 millions 100 millions andegna service Madagasikara za baka mahita agny recrutement tsy haiko nino amy gendarmerie hoavy koa baka nareo gnano recrutement nareo fa tiny mampitokiky ino moaly za gaga nahita tamy journal hoe ampody agnano PR koa police velogno police velogno matsety fa magnino ampody agnano PR amy police satria le ministre ny police mila pesasy de ny police asegna agnano PR fa ino foasany gendarme amony zay mamilava veribasy
aboko mony zanakanay zay ny asan'ny gendarme de polisy andeha atao PR. Oh, tsy asan'ny polisy magnano PR azafady. Contrôle et sécurité publique zay ny asan'ny polisy. Fa zay ka azafandesana. Fa naboakako teto raha zay publieko tao. Différent be asan'ny gendarme ndraiky polisy. Ny police municipale. Ary andepan'olo PR zegny koa police vilomy. Parce que ndengala pesosy. Tova tody za milalagna baka anao. Aboko za fa nambara ro paparazzi ndraiky mamarazy ro. Atova micro, atova vidéo. Zay police magnano anaro PR ao. Zivy ny fagnavoazana andeha ataonareo, fagnavoazana zegny police ampody andeha hagnano PR. Allô Alfasa? Alfasa, anareo ravoravo. Velombolo anareo me velombolo zay maregny vahoaka amijaly, izegny raha tianareo. Za tsy mitsitsy mivolagna volagno, ny magnasa fotsy ataoko. Ke eto atsika rivahoaka malagasy. Nazavaine ndraiky Zandry Fabra teto hoe décentralisation économique, atsika tompiny mitantagna vola atsika midika amitsika. Nde misy tapany hely ampidiritsika amy banque centrale agny, amy foy be agny, fa 70 à 80% atsika tompiny, atsika gonianitra. Fa tsika kazakadalendro tsy mety, aty ary rozy boka ndite de la France amory diaspora ngany lavage zay tsy voa lavage enaro. Cerveau tsy voa sasanaro amizay. En avant la route. Décentralisation, État fédéral. Miaraka maty amy Palestine. Fa eto tsisy olo andeha kadalenaroa, avandivandesanareo, à gauche droite. Non, tsy mamango aminaka. Ndagnary mamody vavanaka fa tsy olombelogno. Ke zegny la misy. Après levinaka, maro andeha publieko. Ary partagenareo maximum, surtout reto karanareo reto. Nagnasarazagna gasy, ndraiky nagnano droit d'honneur gasy. Tam 30 mars raha ty, Tanosy Ranja. Mametraka veloma amitsika jiaby, amy magnaraka koa. Ciao, bye.